Tá mé mágur cúnta le folklór na Gaeilge, ochlór na Gaeilge, le hacadú riaga na héireann agus tá mé lonithe ar a charig an níor dheisgurt gún an áil, agus fórann si sin gáin mai dúsa nó tá me sem a húnaí an aird ratha agus is brelam an cantar go híhín agus is deasa bheith gobar sa Gaeltacht leis a Gaeilge chéin agus tá mé tharbh buíoch go bhfuil an post sin agus rud eile thug an deis. Thug an post deistú bheith obair leis na téacsanna is fearr a scríú sa Gaeilge a riú na rása go bra, na téacsanna filiíochta ón 8 ahan rud a bhí ar corpus na Gaeilge 1600 go 1800 tá siad na téacsanna sin in is beá ar lína agus sílim go si millte na táhachta go mé na leorí seo cadhúir leorí tá si damithe as chlá le fada agus credim go mór sa chansagal an sa dóis go meidir chu áhar ar fáil don phobal na Gaeilge sa bhile agus thar agus na Gaeltachtaí mar an aird ratha ní bheith fáil aimsa inis a heachtar féig mar hampla. Ní bheith fáil or a heachtar na rása go bra ná táirí na don dohar nachhfuil lórlan ein. Agus dohar goil na leorí seo inis beá ar lína ag le duine ar béich an áitir bí a chláir a dún bíte a lár na sléibte a dúr chonad nó hir a Montana ag leis clecail agus bé na leorí sin a lig acu sir an aisce. Agus sin an obair tar siúla ní obair folklóra a tar bonain go díra. Go fáil a tá mé cinse go mé, a sinna sa legus bre tá an dúil a bhaclarí. Bhí dúil a bhaclarí ó bhí mé miltena ág agus scuair mé folklór mar bhrontanas nálag na rudan seach agus fiús go fáil. Níl rud a bhí a bhansal am dhéanú le go le lí le gronne féine agus an daoine.